Bingung cari sound effect lucu untuk video kamu? Ini dia 5 rekomendasi sound effect yang sering digunakan konten kreator. Yang nomor 5, pasti nggak asing lagi bagi kalian. Yang pertama, Ponchon. Yang kedua, Slap Sound. Yang ketiga, loh, kocak. Yang keempat, ketawa Esan. Dan yang kelima, fart. Gimana? Ya bingung lagi kan cari sound effect? Jangan lupa di-save ya videonya dan follow juga biar nggak ketinggalan tutorial berikutnya. Semoga bermanfaat.